Ҫутӑ кӳлӗсемлӗ, ешӗл вӑрмансемлӗ ытарайми илемлӗ Йӗпреҫ тӑрӑхӗнче, Канаш Йӗпреҫ аслӑ ҫул хӗрринче сарӑлса ларать чиркӳллӗ Кӗлӗмкасси ялӗ. Ҫак ялта ӗҫчен те маттур, тӗлӗнмелле пултаруллӑ ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри, Чӑваш Ассӑрӗн тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗ, ӗҫ ветеранӗ, ялти вулавӑшра 40 ҫула яхӑн тӑрӑшнӑ Яковлева Ираида Павловна. Ираида Павловна, хӑвӑр ҫинчен каласа парӑр-ха тархасшӑн. Хам эппин 934 ҫулхи январь уйӑхӗнче Пучинке ялӗнче учитель ҫемйинче ҫуралнӑ. Ҫуралма унта ҫуралнӑ эп ӳсме Кӗлӗмкасси ялӗнче ӳснӗ. Кӗлӗмкассинчи ҫичӗ ҫул вӗренмелли шкулта вӗренсе тухнӑ. Пирӗн ачалӑх вӑрҫӑ вӑхӑтне, вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи йывӑр ҫулсене ҫакланчӗ. Ҫапах эпир ҫичӗ класс пӗтернӗ хыҫҫӑн Ҫӗрпӳри учительсем хатӗрлекен училищӗна вӗренме карӑм. Унтан вӗренсе 53-мӗш ҫулта вӗренсе тухсан пире вӑл выпуск вӑл ҫул вӗренсе тухнисене пурне те ялсенчи библиотекӑсене, клубсене ӗҫлеме ячӗҫ. Мана Йӗпреҫ районӗнчи Ҫирӗкли ялӗнче библиотека уҫӑлчӗ те ҫавӑнта ӗҫлеме ячӗҫ. Эп унта икӗ ҫул ӗҫлерӗм. Икӗ ҫул ӗҫленӗ хыҫҫӑн хамӑн тӑван яла, Кӗлӗмкасси ялӗнчи библиотекӑна ӗҫлеме куҫрӑм. Вара пенсине тухичченех ҫак библиотекӑра ӗҫлерӗм. Педучилище пӗтернӗскер библиотекӑра ӗҫлеме тытӑнсан темиҫе ҫул хушши библиотекӑра ӗҫлесен училищӗне куҫап-ха тесе шутласа ӗмӗтленсе куртӑм. Ну, кайран ӗҫленӗ малтанах ӗҫлеме йывӑртарахчӗ. Ну, кайран хӑнӑхса пытӑм, хӑнӑхса пытӑм. Вӗренме ячӗҫ, вӗренсе килтӗм. Вара библиотека ӗҫне кӑмӑлларӑм темелле. Кӑмӑлласа вара ӗмӗрӗпех ҫак библиотекӑра ӗҫлерӗм. Пирӗн библиотека яланах лайӑххисен шутӗнче пулса пычӗ. Мана ҫав Ленин ҫуралнӑ ятпа кӑларнӑ юбилей медалӗпе медаль пачӗҫ. Унтан 1978 ҫулта Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗ ятне пачӗҫ. Паллах, ку ятсем хисеплӗ, ҫапах вӗсем тата ытларах тата ытларах тӑрӑшса ӗҫлеме хистеҫҫӗ. Ӗҫлеме, паллах, пирӗн библиотека пысӑк пулнӑ, пирӗн ҫиччӗр ытла вулакан пулнӑ. Ун чухне ҫак библиотекӑра ӗҫленӗ хушӑрах мана ял совет депутатне суйларӗҫ. Эп 20 ҫул хушши ял совет депутачӗ пулса пурӑнтӑм. Унтан ҫав вӑхӑтрах тата пӗр созыв район депутачӗ пулса ӗҫлерӗм. Эп депутат пулса пысӑк ӗҫсем турӑм тесе калама пултараймасть, но эп ял ӗҫне, ял халӑхӗн ӗҫне яланах хутшӑнма тӑрӑшнӑ. Мӗн хушнине яланах туса пынӑ. Унта ҫав вӑхӑтрах тата эп хӗрарӑмсен совечӗ председателӗ пулса 20 ҫула яхӑн ӗҫлерӗм. Ун чухне ӗнтӗ хӗрарӑмсене пуҫтарса хӗрарӑмсен клубӗ йӗркелерӗмӗр. Хӗрарӑмсен клубӗ эрнере пӗр кун ӗҫлетчӗ. Тӗрлӗрен мероприятисем ирттереттӗмӗр хӗрарӑмсемпе. Юратса ӗҫлесен ӗҫ вӑл хуть те хӑш те хисеплӗ те, чыслӑ та. Эпир библиотекӑра ӗҫленӗ чухне фермӑсене ҫӳреттӗмӗр, фермӑсене яланах ҫӳренӗ. Пирӗн библиотека тӑватӑ яла обслуживать тунӑ малтан. Алшик, Вӗресен, Кӗлӗмкасси малтанхи вӑхӑтра Туҫара та библиотека пулман та, Туҫа ялне те. Вара Туҫа ялӗ те пин библиотека ҫумӗнче чухне вулакансен шучӗ пинрен те иртсе иртетчӗ. Ираида Павловна, сире ӗҫри ҫитӗнӳсемшӗн панӑ тав хучӗсен шучӗ те ҫук. 1978 ҫулта сире ҫӗршыв тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗ ят парса чыс тунӑ. Мӗнле вӑл ҫакӑн пек ҫитӗнӳ ҫӑлкуҫӗ? Ҫитӗннӗ ҫӑлкуҫӗ, паллах ӗнтӗ вӑл ӗҫе юратса тунинче тата тӑрӑшса ӗҫленинче халӑхпа ӗҫлемелле ӗнтӗ. Ҫынсемпе ытларах тӗл пулса калаҫни, вӗсен хушшинче пулни пирӗн ӗҫре тӗп вырӑн йышӑнса тӑрать тесе шутлатӑп. Эсир ӗнтӗ ӗмӗр тӑршшӗпех вулакансене кӗнекепе туслашма пулӑшнӑ. Хӑвӑрӑн вара юратнӑ писатель, юратнӑ кӗнеке пур-и тата мӗншӗн уйрӑмах ҫав писателе кӑмӑлланине каласа парӑр-ха тархасшӑн. Кӗнеке вӗҫленӗрен кӗнекесене питӗ кӗнеке вулама питӗ юрататӑп. Классиксене пурне те вуласа тухнӑ. Чӑваш писателӗсене илсессӗн эп Агакова та, Осипова та, унта Скворцова, Краснова, ну, пур писателе те юрататӑп, но пуринчен ытларах эп кӑмӑллатӑп Агакова. Мӗншӗн тесен ун кӗнекисем ытларах пирӗн вӑрҫӑ ачисем, вӗсем пирӗн ачалӑха аса илтереҫҫӗ, пирӗн пурнӑҫа аса илтереҫҫӗ. Хамӑр пурнӑҫ ҫинчен ҫывӑх ҫырса кӑтартнӑ кӗнекесем ҫырать. Ҫырнӑ тесе шутлатӑп. Иванов ӗнтӗ эпир пӑхмасӑрах, ун поэмисене пӑхмасӑрах пӗлетпӗр. Ҫемен Элкерӗн сӑввисене те, поэмине те питӗ юратса аса илсе тытӑнатпӑр. Хветӗр Уярӑн Вӗсен сӑввисене тытӑнатпӑр та вара хамӑр пеккисемпе пуҫтарсан умӗнчен пуҫласа вӗҫне ҫитичченех пӑхмасӑр каласа тухатпӑр. Мӗншӗн тесен вӗсем пире ҫав тери ҫывӑх, ҫав тери хамӑр юратнӑ чӗлхепе ҫырнӑ кӗнекесем. Кун-ҫулӑра библиотекарь ӗҫӗпе ҫыхӑнтарнӑшӑн ӳкӗнместӗр-и? Ҫук, ӳкӗнместӗп. Мӗншӗн тесен халь вӗренме каяс тусан учитель, учителе вӗренсе тухса учительте ӗҫлемерӗм-ха библиотекӑра. Ну, халь каяс тусан эп тӳрех библиотекӑна каймалла. Ираида Павловна, паянхи библиотекарьсене, хальхи вулавӑшсенче ӗҫлекенсене эсир мӗн суннӑ пулӑттӑр? Тӑрӑшса ӗҫлеме сунатӑп. Тӑрӑшса, ӗҫе юратса, ӗҫе юратса ӗҫлесессӗн ӗҫ вӑл пурте лайӑх ӗҫ. Тата ытларах ҫынсемпе ҫыхӑну тытма, ҫынсемпе, чӗрӗ ҫынсемпе ҫыхӑну тытса вӗсемпе тӗрлӗрен клубсем тӑваҫҫӗ. Клубу по интересам-ха, ҫавсемпе ӗҫлеме ытларах хушӑттӑм. Ытларах халӑх хушшинче халӑх ӑҫта ҫавӑнта пулма тӑрӑшмалла. Халӑхпа пӗрле пулсан халӑх сана хисеплет, хаклать. Тавтапуҫ, Ираида Павловна, сире ырлӑх-сывлӑх, канлӗ ватлӑх, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр, телейпе пӗрле ҫӳрӗр. Тавтапуҫ.